Azul. Neṣber, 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 neɛya deg usberber. TV Web Kabyle, ulac tutlayt deg usɣar. Ayen iffren ɣef tiṭ, ad twalim. Ayen igugen neɣ ibeɛden ɣef tmeẓẓuɣin-nwen ad as-teslem. Ihi, anṣuf yes-wen ɣer TV Web Kabyle. One, two, three. Viva l'Algérie, yeah! Akkagi nekni tura akka. Akkagi nekni tura akka. Akkagi nekni tura akka. Akkagi nekni tura akka. Tagi tazwara a Lexḍer, tanemmirt-ik, ɛeslama-k imi d-terziḍ ar dagi ar ɣur-i. Iba tameɣra ad sewjadeɣ le 8 novembre. Nniɣ-ak que ça sera le premier anniversaire de l'association. D aseggas amenzu n umuli n tejmaɛit akken nxeddem. Ɣef akka atan ad nessewjad, nniɣ-ak, ɛerḍeɣ-d ad d-asen at le groupe de danse Naɛima, Naɛima Tilli. Yella défilé akked Ḥasina, défilé de mode. Yella Wahab Agawa comme chanteur, afennan. Yella Ḥakim Redwani. Yella Nasir Abraḥ. Yella Ɛumar Babasi, yella Mhenna Aber, yella Yusef Ǧeddi. Ad ilin wiyaḍ, les surprises, ad ilin aṭas ara yilin. Neṭṭamaɛ que lɣaci ad asen s waṭas yid-sen. Ad d-asen ad nemyussan, wa ad yettawi wa, tajmaɛit akka i tettwaxdam. Tura, ma d ayen nxeddem, d kunwi d nihni ara yafen, ara yeẓren acu nxeddem. C'est au public de découvrir ce que je fais. Mačči d nekki, nekkini xeddmeɣ ayen ssneɣ, ayen umi zemreɣ, mais win yesɛan tikti, une idée, tamusni ad yi-d-yini, mreḥba yes, ɛeslama-s, ad s-nqeṣṣer. Kan i ḥemmleɣ win i yi-iɛawnen ad yi-d-yini, la lḥaǧa-agi ad tt-nexdem akka, oui, voilà, ma teffeɣ, ma tella. Donc, tameɣra-agi d l'anniversaire bac ad tfitim aseggas, l'anniversaire i tekzisti amezwaru, l'anniversaire amezwaru, tekrim-d l'association-agi, ça fait aseggas-agi, vraiment ad txedmem tameɣra bac Voilà, xaṭer aseggas, xaṭer ayɣer le mois de novembre, xaṭer le 2 novembre 2014, aseggas iɛeddan, xedmeɣ l'inauguration de l'association. Nniɣ-ak nexdem kullec baṭel, lmakla, l'entrée, usan même ifennanen, kullec baṭel, lɣaci yella, lɣaci ɛeddan 800 personnes i yellan. Aṭas lɣaci. Alors c'est pour ça que novembre, cfiɣ fell-as, tura kul aseggas, mi ḥna Rebbi, ncallah, ad s-nxeddem l'anniversaire. Ça porte bonheur, d ayen yessefraḥen mliḥ, mliḥ, le mois de novembre, voilà. Donc, l'adresse, ma tzemreḍ ad tefkeḍ l'adresse, la salle-agi. Ben, l'adresse, ana la salle, isem-is l'espace André Meynier, sur 18 bis rue du 14 Juillet, 94 270, Kremlin-Bicêtre. Amiṭru, ma terseḍ amiṭru Kremlin-Bicêtre, ad d-tuɣaleḍ en arrière, c'est la deuxième rue à gauche. Mais win iqerben, c'est la Porte d'Italie. La Porte d'Italie, c'est traverser le périphérique, c'est la première rue à droite. Le bus 125, yettɛedda ɣef tmurt. Voilà. Le numéro de téléphone, ma bɣan ad réservin les places. Le numéro de téléphone-inu, ben oui, yeshel, atan yella deg l'affiche, deg la Facebook, partout. Alors, c'est le 06 68 72 91 07. Voilà, ad d-ɛawdeɣ, 06 68 72 91 07. Et voilà, et par contre, ma zemren lɣaci ad siwlen ad réservin, ça serait mieux. Axaṭer win ur réservin ara, ur nezmir ara ad nessekcem aṭas n lɣaci yeqqimen s ibeddi. Voilà, ça c'est une vingtaine de personnes, mais pas plus. Xaṭer aseggas iɛeddan, même un couloir et tout, c'était énorme. D acu i tzemreḍ ad sen-tiniḍ i Leqbayel, awal-ik aneggaru? Ba, awal aneggaru ad sen-iniɣ i Leqbayel, Leqbayel bla nihni ur nxeddem ara, s yis-sen ara d-nban ara nexdem, lemɛawna afus deg ufus, ad nettemlilet, d ayaki ara ikemmlen s wacu ara nkemmel. Deg wayen i wen-yehwan akka, nekkini, win i d-yessawlen, d l'association neɣ d anejmaɛ neɣ manifestation, ttruḥuɣ, ttruḥuɣ, voilà, voilà, ilaq ad d-asen, ad ẓren, neɣ win yeḥwaǧen lḥaǧa, nezmer-as ad tt-nexdem, ad t-nɛawen. Ma yessen lḥaǧa, yella une idée, tikti ad d-yini, oui, voilà, ad nettemɛawan akka, axaṭer d ayen ay iṣelḥen mliḥ, mliḥ, axaṭer ilaq ara yiwen ad yettu, tura aql-aɣ depuis 62, immigration, izaden dagi aṭas, i tura, atani irkelli yesɛan akk, nesɛa akk arraw-nneɣ, arraw n warraw-nneɣ, donc, daki tura, les Berbères n da ad qqimen da, ilaq da ara nexdem lḥaǧa ara d-neǧǧ i warraw-nneɣ, warraw n warraw-nneɣ, ilaq d nekkni ara ixedmen. Atan ass-a yella yiwen n mmi nekkini d amecṭuḥ, 19 ans, atan yella trésorier, d netta sera la relève. Alors, tfehmeḍ, ilaq akka. Xaṭer bac ad tini azekka, ad nruḥ ar tmurt, tamurt n lejdud, ad iruḥ yiwen yelha, ad s-id-iẓur et tout, mais ur yezmir ara yiwen ad yawi akka arraw-is, arraw n warraw-is, ad iruḥ ar din, c'est impossible. Tfehmeḍ, ilaq daki ara xedmen lsas, ad ɣren tameslayt-nsen, ad ḥadren iman-nsen, ur tettun ara leɛwayed-nsen, wa ad qadren wayeḍnin, wa ad zizdigen iman-nsen, ad banen d Leqbayel, d Imaziɣen. Voilà, akka i tella, akka, kini akka i ttwaliɣ, akka i ttwaliɣ, xaṭer kan ilmeẓyen ass-agi ad ḥadren iman-nsen, ad ɣren mliḥ, aniɣer terriḍ ad ten-tafeḍ, deg les banques, partout, partout, bla ma nenna-d irkelli. Anga d ɛad qqaren les Kabyles, les Berbères et tout. Ma yella lxedma-nni taɛdin, tfehmeḍ? Daɣen ur ilaq ara nxelleṣ ɣef wiyaḍ, ɣef wacu xedmen wiyaḍ. Qqaren-ak win igezmen tazeṭṭa, yezzuɣer-itt. Voilà, a xuya, ma Aqbayli ixdem lḥaǧa d netta. Mais bac wiyaḍ d wiyaḍ, non, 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 non. Tura, il est temps, ilaq ad d-nini d acu-yaɣ nekkni. Nekkni d leɛbad iḥemmlen akk leɛbad n ddunit, nḥemmel ddunit, nḥemmel leɛbad, nḥemmel ad nebnu. Nekreh ad nahuddu. Wiyaḍ-nni ǧǧet-ten deg umkan-nsen, mačči wikad-nni nekkni, mačči d wikad-nni. Il est hors de question. Il est temps que les gens sachent que nous ne sommes pas ni chinois, ni arabes, ni nous sommes berbères, c'est un peuple comme d'autres. One, two, three. Viva l'Algérie, yeah. Akkagi nekkni tura.